Хаҥалас улууһун киинигэр Покровскайга олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба уонна энергетика миниистирэ Алексей Колодезников кыттыылаах мунньах буолла. Манна Дом онлайн олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын автоматизациялааһын саҥа тиһигин пилотнай бырайыагын дьүүллэстилэр. Уйган Уйбаан Уйгуров сюжета. Дом онлайн саҥа тиһилигэ бастатан туран өҥөнү туһанааччыга олохтоох бэйэни салайыныы уонна государственнай былаас органнарыгар салайар компанияларга нэһилиэнньэ дьиэҕэ сылаас иһин итии, тымныы уу, гаас төлөбүрдэрин судургутутар туһугар туһуланар. Ити система бу хаҥа передовой облачной технология диэнинэн оҥоһуллубута. Республика үрдүнэн онно куоракка оҥоһулла турар маннык же система опытной эксплуатациятын бара турар онно Намҥа. Бу Хаҥалас учаастага тоҕо талылынна диэтэххэ, именно манна бу улахан объемнаах, улахан элбэх управляющай компаниялардаах, элбэх коммунальный уонна жилищный услугалаах диэн именно талыллан турар. Оччоҕуна бу пилотный проект манна үчүгэйдик оҥоһуллан аастаҕына, бу проект республика үрдүнэн ГУП ЖКХ баар өттүгэр онно барыта тэнийиэхтээх. Бу саҥа тиһилик Дом онлайн үлэҕэ киирдэҕинэ, олорор дьиэ-уот ситимин бары эйгэтин биир ситим өҥөнү оҥоруу туһаныы хайысхатыгар хаачыстыба иһитиннэрии өттүгэр барытынан хардарыта дьайсыылаах үлэ барыахтаах. Бүгүҥҥү үлэбит диэн сүрүн сыала диэн былырыҥҥаттан бу ИАС диэн система үлэ киириэхтээх. Уопсайынан 16 сылга барыта бу үлэ киириэхтээх. Дьон-сэргэ коммунальнай өҥө уонна төлөбүр иһин толору иһитиннэриини ылар, ону таһынан дьиэтиттэн тахсыбакка, уочаракка турбакка өҥөнү төлүүр кыахтанар. Уйбаан Уйгуров, Александр Ярков, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа.